Үтеге болуын эфирге сақасыр информационы бери студияға Эдуард Турды. Илдархан Айсей Николай бүгін мені қаласылуын кейінігер аллара бәсті қөйлеледі. Мені қаласылуға тәдіпіларға бәттігіні қайдар қықта қоны кәскелі. Күңі солы баттаға білген қотул ұстарға тағағы тейі үгені. Сақасыра қара қырытын глоукоманы қайда қамтелдері. Бұй операция кәнітін, онша мүйінті кәнітін. Уже олық қарамы сөрден, жөткәлік көстер болан қалды. Илдархан Айсей Николай бүгін мені қанлы сұлуын кейінігер аллара бәсті қөйлеләді. Республика бағылыға сүрінден Якутск энерго акционеріне опсыства подстанциятын көрді етті. Улус кейінігер тұтылла тұрар объекттері бассейна спортивна комплекс, онына өліені өріс қытылға тұрар тағас құрусту терминал проекттерін күтті білісті. Ике улахан трансформатордағы 200 мегаволт ампер қынымтылағы саңа кем әрдебелегер толыры әппеттәрі подстанция, жұғысытырны әйленілің пунлары, барағай тұтулары отынан қачер қынымтыдағы өйінер қықтағын туынан солтала құрсығыға етіндерділер. Бүгінен көпсет етін бүгінен тұн бұл мосты тұтутығыр, өддікем тұлағы оққа, қобындуға, мошнаға барты от күйе тиерден болды. Подстанция үлетінде түтігір тоқтаны ғырқыты қоқ. Республика Илдархана Айсей Николаев туту объекттарын проекттарын күтті білісті. Ол құрдық алдыра бістәқа универсалыны салалағы бассейнақ спортивны комплекс сақы селегер бір бөдің туту қамытын местедегер күрді үйітті. Бұл спортивный объект бұйылғы сыл 400 квартылығыр тұтылан бүтін үліға керектіғ. Мен қаңыз ұлуға білген бұрдың директорначылары Порт қаның бар көріңгер үнді көріқті кедір бұдареме табғастақ объектін білеті қынады. Илдарханыр Боше Бөліға мәңен қыңлас ұлуғын кейінегер өліөне өріс берегер тұтылла тұрар ғұрус тені терминалы ғарсырытта. Тұту сүрін сұғыла сұруға масығына онына темір соғылын, оны тәңгі өліөнен сұлджы сетімен қолбан, транспорт түмігін сайынныры болар. Айсен Николаев алдыра бістақ кенегірі 200-тердің местелағы өркөйтілі бет оғысадың бұғымтығы ұлла. Сказка ұғығыяны білігінді үліға керелік, оны бұғы бүтегер қаянда бұрдың сетерін үліға келерілерігір туаннақ тәрілтілерге сұрдақта ата. Білігін опсай тұту үлеті түміктәнне документация өт, лицензирование, онына заключение ұлар бұт стройнадзорстан, ол аккредит қалды. Республика аға бағылыға Себескі сөйіш жүруя Федор Попов өндіміндігір Себекке жөрбөтін ұру серігер тұмығар қытында. Салғы Илдархан Айсен Николаев социально-экономическі сайды жағыларын толыру мұнняған салайын ұтта. Артур Старастен Георгий Григорьев, Мәңі қаңылас. Илдархан Мәңі қаңылас қару бөчі сүйретін кемігер ұлыс еннікі кәскелін туынан маннық белетен әтті. Қықта қоны кәскелі әқ. Тоғы деді қынды білеген маңы қаға бары түті көрді құны транспорт системеті күйіске қайдан, темір қол кәлін, кәлір ғылларға болиянсқа мұз тұтынан әвестен, бұл ұлыған қолыр бітілені қол, қалыма қолылар әме оң қолландар. Қаға бары өтінен бұл аллары бісті әқ, оны бұл мәңі Бүгін Илдарханы президент Владимир Путин дойдой кетінші сөйбеті өт сылғадері. Сайдытын стратегетігі туыланбыт ұяға сақа сергер қайдақ туылан ерін жүллер мұнняға салайын ұтты. Біліңі тұрғынан ұяқ тосқолырын толыру үгіз көрдерілерінен туылан ер ол әрін соры қайысқаларға ұйтығылар бағылар деті Айсен Николаев. Окудық орионларға ұрбаны үйәуін, орты оны жоғыз бизнеске үлеместетін тағарығы қығалғалар бағыларын әтті. Оны тәңгені хилене ортатуға жадайы тағымын намтатығы жон ақсанын әлбетігі сетә бұғарылыбаты құрыттар бағыларын үйді. Мұнияқы күтігіт министердер бар итағастері туыраттығы үлені күйірделлерігер сұрдақтады. Оны тәңе республика олыққа кейірері национальный тосқолылар қайдық туылан ехелдерін кетен көрір, информационный тихік үлетін ұрыттылар. Айсей Николаев бұ сетеме тұпсарырға әтті. Күңі солы батта, білген қоту тағағы тейі үгені бұл ақан тәрін қайдық бара тұрырын білсәрі сағы республикатын олыққа жақы құтты осы болуытығыр қайчы комитеті тағағы тейіге департаментін салаячытын солбиячы Христофор Бурцевы ұңырдывыт. Христофор Семенович, өтеке әболдын. Өтеке. Білген теділіктәк тағағас түхі бұрғына оның бұлды. Бұйылғы күңіз олынан тағағы тейі бұланы әттөйсетті оның бейттігін жатуынна.
онтон бүгүнге 530 тоннада местетиге тирдилине балтон 9 бирген. Бүгүнгүнде таңнеребит боллака бүгүнге 3000 тоннадан эбектага тирдилине. Тон артикул устергар уматыгы тирди бу бир сүрүн сорук булар манна болганы кайдай. Бу артикул устергар уматык үксүн сайын ыйдырга ундан дедилер. Ол эбетер депонационный центр динерге диен бутага стракалдар уматык диен бу таш жок неп газоконденсат болот. Бу билген теи котулустарга бара турар улакан мейдири айылга пока айылгаттын пока көстелик бит. Ол эн тагас тейте этаң бара турар чөйдү. Это коту дикке суулар кахан саулда кудуктары котулустарга. Билген быйылгы сабаклаган түмүгүнөн бул котулустарга саасыры эрдегеле дийлер. Онун билген буларын курдук букулун тутарга кар түбүтө быйылдар күүрөлдер. Ол эн кекке мейдери бул тейике көсөбүт. Тон билген тагы темир суулунан масынанан тийи барар. Темир суул келбите тегеге жисте ай. Бу кендике ылдарга темир суул келгенден темир суулунан тагы тийи бу бир сүрүн көрүн булар. Манда опсай ийен сылдата үдүү турар. Колуро булырын агыс сүйүс тыгынча курдук телди битебит болгонун темир суулунан быйыл булан ылдарынан миллион курдук телдига дейин. Бу ыпыра ылдата эбилде турар болду темир суулунан келди. Олда болдулар сүрүн тагас бу 3 миллион курдук айыңгы дарга ундан телден келер. Тон буланнамы тагы кемигер тердиктере ден билген эрел барды. Айылга бутуттан бул кулун тутарга этепетин курдук эттүнчө бригада тедилинде. Бонтон кал бутутул бригадын бу кулун тутарыга үскет тиектек бит. Ин бу гонна бу хас эддегелиге дейин сылыктаанан тоанын белитен турумут бу буйга күскө үлөйүргө уланнан абыт онно тотерел бар улахан айылга мейдере бул батактырына улахан тылдар онно бутаан таксыта буркала түспедактырына бу буланнамут эннер местетиге тирдилектер денерел бар. Христофор Семенович биге келен бир битигер кыттыбыккар онна бу биги стечилер битигер көрөтчүлөр битигер ийтиндерин ийин мактанабын. Мактап. Бирине салгыбын сага сигер ким даганы коронавирусунан ыльжейлик сотурутагыта согуру кериеттен келбит ие оготунан аналисттерин түмүгө үчүгей кинилер көннөрү тумулабыттар эбит. Кериеттен кинилере кытта бирге келбит атын жон эмие этенгелер. Коронавирус сыстыватах билген жон инфекционной балыгага сыталлар. Роспотребнадзор ыйытынан тумулавыт жонга больничный листери бирехтере. Ону тенге иккини дилегер канна да бары келе аянны суктактар. Үгүс аксаана кара хырылырттан глоукома кеңник таргамутуна кутталла хырынан биллер. МТПТ-ка кихи бугатында көрбет болуынсы. Онын кулын тутар 6 күнә глоукоманы сәретер күнінен билдерілен турар. Дурубия андыдутағы терілтетін чақчытынан білеген күн сіргер 105 миллион кихи глоукомалақ. Оттон сақабыт сіргер бұл ғырыны қайда қамтилерін білері Екатерина Аммосова республикатая қарақ балығатыгар сырытты. Тулы өттө туман курдук үйө бада болан Варвара Прокопьева могуран сылжар. Катарактыны кытта глоукома буулан билүү сыдыбылыттан жокускай балыгатын булбут. Быкыржан баран туктаптын. 12 кылакка тифилисяки ремонттон аллергиялан такыптын. Сорох аллергияттан тептерен кимер харагын оллон эбетер ужорунан мөлтөктүк көрөр болан же бугун синегес көрүдүер устатын тухары уашараттан олорор. Харак балыгатыгар сылга түрдөн түөт тыгынча кии көрдөрөн эмтетен барар. Харак өрүтө мепия, гиперметропия, стигматизм курдук өрүлөр хем бетарганалар, потому что, блин, в основном гаджет, компьютер үйөтө болан.
Техника үетигер глаукома гыры ордук сетерен оннағар күйегер күннергер сылжар жан эрейденеллер. 12 тыгынча кейі ұшуакка турар, кенлерден сүйшекете имбеликке тақсар. Билигин биги бу операциялар блокка турабыт, манна 6 операция тенгенен баратурар. Бүгі қолуен бір операция 15 сүйтбі минуте ортатынан салғанар, онан бірастар күнге 5-10-6 операцияны оңыраллар. Төгірік жылы ағын тағардаққа 700 операцияны оңыран глаукоманы емтейлер. Үрі қарақ тымырын үрдік баттағаныттан сылтақтанан клеткалар бұхабараллар. Мұңыр ұғығар кейі көміскететтен матан имбалайға сабардатар. Қарақ егер өскір, өскен баран тымырға керекті. Оны глаукома болағаны дамба күрдік. Дамба бөлен кәстіғаны ұбарбат болағаны қараған ербетін баттан қарақ ербетін өрен қалыр. Оны бігі болағаны ол ұтабарар қына тымырға керер қына оңырауды. Білігін операция аныңы неманан оңғылар болан білдібекке ағар. Клим Алексеевич субы операцияттан тақсан тулата мәктетігер жәргіз қына түспет. Бұн ене барыта болуарын көстер болан биология науғатын доктора ағарын сүргерін да ғырыр қатара. Бұй операция кәніттен, 10 минуте кәніттен, ұже олық қарам сырдан, жөккәдік көстер болан қалды. Оның мен үрдіған іспер үйірін көтін олырығын. Жаңғы олық бары келетін сырдығын қаттан әргетен, әмчеттен онын күндеті түбігірелілер. Ағай қонықтағы та алдыңы нерінгіреге тиен сүйістеке қарақ операциятын оңырдылар. Бүкіндерге сұнтарға нүрбаға аяннары сылжалылар. Екатерина Моссова, Григорий Николаев, Чакускай. Салғы реклама кәннеттен маннық сонуну кепсекпет. Жақталар аңдықтыта күндерін көрсе, Жукускайғы республике әлбе қоғылақ елерін нағырадаладылар. Гүрні ұлығын оғылары бейлері оңыран тағарлық продукцияларынан жар банкаға қытындылар. Ахил манчары 10-йүтінің хевестен бігі болағана ғалжыттарға сүвенініне продукция бұқытынан атылары ғына өт. Ұлу қыйы знаметі кебейі кәніттені бүгін намылығын ғартейді. Ұсалдан ұлығығар киберспорт көріңе бастықы чемпионат ұтылынды. Қырауылаттырдағыны әлбәрші үйірісін тақыр дұражалар. Бәімді өрдім. Әйге сонуыны көрігіт. Дойды түрі соқуына саңардылан жоны сәргені қанның политическе күрілі әқтеріттен, дұқуаттырыттен, қанны олар-оларыттен, омуқтырыттен, етіғалеріттен тұтылғы соқ түмеуға, опсыстығыны сұмығылуға дейін Владимир Путин Госдума фракцияларын күтті көрсіуге әтті. Конституцияға бейлер көнірілер келдері бүгінгі күні әрі болбаққа қарсыңы күнге туайылыр. Ұрыққы дөкімен ұраты кәмінгі ұслу беға бігерген мете білген чинқатын балығыне ден дойду салай ачыта білет әті. Оның политика өттігер фракция лидердері түмселілерігер президент әрендерін білетді. Мұныққаны әліне бағатын ұчы тұр социалыны туайыла сударсыны политиканы олыққы келдеріге, олық қачыстыватын тұпсырыға күйіқ бар дейті, оны жекергені өйеуін оғаймақ көміскелі болуыта аға састақ күліне болғым толық болу ұлыққан солталағын президент үйді. Россия бастың ұчуталылары опыттарын үлләенділері Сақа Сергер регионы рекордыларынағы 2-кес түмер форум дейін үйері қайгетін үләеттерін форума үләтін түмікті әті. Тәрәген республика 13 ұлығығар 10-ын Жокускай қора қығытылынна, дойду Раас регионның педагогтары 3 күн ұстаты 13 сараз бұла аққыға мұстан ұчутал үлетігер тұттар практическай немаларын үлігенділер, иде сатабылығар күрек тәстілер. Бүгін ұшетіл года Россия күре сарасылыға қайылақтыры бірі әқтірігер мастер-кластыры беддилер. Сударсыны циркі жетігер аңдайды жақталдарын күнігер тұғыламыт үйірілі әқтерәйін болыла үгәз бұйытынан республика салалтата бұрағынныңынан әғәбділі әті. Манна оғыны етігі сүнкен қылаттырын келдер біттерін жекерген бәғір күйірігер өдік сетейлерін ең ғопсая сүрбе бір жақтарға күн күбей иеден сударсыны нағырадалары бұрабытылысты берседәтілі Владимир Солодов тұттады. Мұдағырады ие төхелбе қоғылымытыттан көрінің бастығы 2-3 степеннәрден арақсыр.
Бұрыбілгі жақталар аңды дұтағы күннері Маныхы, Кихаймақ, Керанғары, Туық Белігі күйтері біті бұтуынан сейілі кәпсәрі үйіз студияттан Иван Яковлев қолбонор, Иван Дұробы, қанны көддірігі олығыран етіне деген білімнәді. Эдуард Дұробы, номну сасқы маңнегі бірағынек аңды дұжақталарын күнә тиен келі. Білігін әр кейі үксе кергенмер, иебер, кыспар, тұғы бәліқтен үйердебін соғытабынден толқы үйгасылжар болуқ тақтар. Жақтар санатын, бағатын тайыр олы сұстық денетелер. Маныққа дойды бір бөдің интернет портала кәрі аңардартан туық бәліғі тұтуқ құтын бағарағыты ден туғылас бұд. Ол түміге маңнық бол бұд. Жақтар аймақ бағайыр өтті олы бәтір түрден бір бұрығына күнді тастақ көміз оңы ғығы біләқті тен бағарар әбет. Түрден бұрығына косметика, нарын сұттақ смардағы дұхуыны лығымәті дебет, оттың керәңар отуд бір бұрығына оны манатылы арғаналлақ сертификаты даллақ бұна өр әбеттінен білінмет. Сүрбе өз бұрығынлара мораға барансын янар путевканы күйтебінден санатын ағасты кәппет. Арай жектерәрі анығолық бұстыбат сұрғытын телефон ұлығын бағалақ керәңар ағаяғы болан бербет. Оттон әр жонтон түгі бәліқті қытетеген ұйып бұттарығыр қоруйдыра ме бұ үйәтілі біт күрдік болан тақсы бұд. Білігін қорат мағағынлара әтерге дылы әр кейінен толылам. Кенелер бәліққа ден ортотынан түхі қарчыны барылары бітей. Әр жон ұлықаның ардыра бәліққа ден бір тұхыншаттан үст тұхыншаға дері барылары біт. Хүрбет өт бұрығынлара бәліққа үст тұхыншаттан бес тұхыншаға дері бары біт ден білімметтер. Отын тұрғытуға аспыт әр жонтон 11 бұрығына кәрен арбар 10 тұхыншаға тие сығыналақ бәліғы берекпін сөптен әппеттер. Жиңе чугас кейін іс сұрағыттының орбұт бәліға қаяды сыналақ малғы салға тәңнәспәтін өй дүйіқтұстақ бұд. Бәліғда араз болар, кемері мүлюен ұрозыны, кемері бір жерекен сібекіні тұтуын бағарар. Оның бәліғың орыр бейті тұспаталан. Эдуард? Иван Еднерин ең мақтанавын. Сылдата сасқы маңнегі бір аңығы көрсе бүлі қоратығыр әбәлер күріқті елерін тәриелілер. Көқтіғақ талбаталандағы ағам састақтар бұ күрескер дәттен білімленен келелілер. Баянынан үнкі коллекционердер бұстап қылыра келбіт көрі өтчілері сергәксетер. Бес түйімәқті күрестімі күнен ұтық маңы әбәл үрдік атын бүлі қорат олықтығы Надежда Парникова ұлы. Кто парнет или дантон, кто ты вы? Жаргум от тебя бегать, я ногу ловлю, а ты на крыше бегать, бля, сахар ты вот ем, бля, олоран хаба, кто там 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 варит, кто ты вот бьем, бля, там, эге, держи мне каски, ты мне сюда барбун, он на балу на илане дед, инкуя сам был рыбай, не инкуя сам был грязный, хочу подрать, он на кихе был сахар, ты не олор, кто там, иди, иди, так вот, на, хамсата даже бучуге болдаде. Келінгі кәмген бір мүшіліне сәйгетгер ұлықта қадырдары ұлы тос қолы сетейлі әқті күлелер. Бұлырын алыруса кампания 1-3-3-2 кейіні үлі қалбыта. Бір мүшілініске сетейлі әқті күлелер үтчаттан бір дәстерін күтті бейгі корреспондент Елизавета Васильева көрсен кепсетті. Илона Васильева алросы компания үйе мұнытағы серттен қосындыр байдағы жастығын энергиянын қатшер салатын операторнан үлелер. Кені вақты аниматынан үлелебіде лоб күрдік бір сыл болы. Нарын намчы кыз күнге 12 час ұстата үлеме естедіктен қырызда сере қалбар ибаққы, отту көріңін контролдур электроустановкалар мәрейдерін баттағының температураны кетер. Илона бір еделектерін күтті әнміндеген вақты бөлігер опсай жеға олырыр. Вақты бөсел ұппыт, нағай барта бар, хылас, Убут парта бар, соловай дахпыт, спортивный зал ариятақтыр дебеттерем. Бихақа әджоннор бұт көмілі хүллер, үйеретелер, оның барған бақтал кенелерге. Әдір үлігет бүлі ұлғыттан тәрікті Қотығылу Линей Федеральный Университет Мирнайдағы Политехнический Институтын қайыны байытығы электрификация оны автоматизация ден қайысқатын күгіл дипломынан бітербет. Ол кендал Росыға кейрен күн бүгін Түрәбіт Республикатын туғыр үлілі қамны сылжар. Сақа әдіркен күгін қолыбыра сақа жыны ұғы қоту промышленіска сатабыллақты күлелектерін сөбін тоғылыр. Кәрің ардыр хем бері индікке өректі нәп болаға де. Наравне әдір үтчаттары күтті, тұғы күргіттар оны өрелі оқтақтар дейін вопрос етілхабын бәбіттін. Атан күшіге, конечно, той дейдіққа опытны бір айдығын индік именно производства, той дейдіққа бір сегі турбаппыт, таққан-таққан ехебеттек қысып. Илона мәлжілі өйігер сылжар кене оператордырын тағынан арғыз бірайекі құратардыр. Бұ бірайекі алыр осаға олықтоқ қадырдыры промышленіскі тосқолы хинен кәлбет сақат жата қабылдар.
Илона кинлерге сүйбе ма опыт мунналаргар үтүү болар, бастан ута үлагылсыларгар ыян керден берер. Күн бүгүн үйе мунага 200 бентен такса кийюлелир. Олортон аргыз бирайекка 6-10 таксалыктоо кадр кабылган промышленность сахалар аксандыра каңган хер. Елизавета Васильева, Григорий Николаев, Саха телевидениеде Жакускай. Улук ыйы знамяты бүгүн эңсели кочуду, знамятын эңсели кочуду тутту. Ыллы Сытыркебей улугун делегацияты республикадагы көз жер кыйы булагын аңнанай маңнайгынан түбөн эйлегер агылды. Республика отут улугун кериен келбет знамяны олоктоктор сүйөктөргөр туран үйөрө уруйду көрүштүлөр. Белетенетер буллакка серигер сыллыргар түбөн эйлегиттен 96 киши ыңрылыбыта. Биянагы седер боюн эле холокен сырдык тындарын толук урбуттарым. Нелекке билген икке тыл бетерене олурор. Улу кыйы сеттон 5 сылынан юрюлях билетюгенге, өр сылларга силсовет берседателінен учуталынан үлелебет, олуғын түбен хилегер анабы тыл бетерене Василий Дьяконовка дойду президентін онна Илдар Канатыттан үбілуйдах метәлі туттардылар. Кыйы былаған нам улуғын 19 нелегінен аяннан салгы усалдан улуғыгар тердилдеген. Горной улугугары аныгы кемагото олог бары хайскатыр белемне буларга үрөк телтелдер сүрүн болгомтону тухайлар үйнөр көлөнө саңа санаалары олокку киллерге сөптө кусулуп аны терен үрдүк ситилерге кынаттылар. Дарабыларын эги горной улугуттан сонунары көрөгөт. Экис төгөлүнө предпринимательствага бастыгы кардыгылар үйнөр көлөнөнө предпринимательство эгетигер сыгыран сатабыллары иңерер терехин огону идени сөпкө талыга салаян талаандарын жогордарын арыялларгар төхүкүс болар. Быйылкы жарбанка барас колалардан 200-тен такса үйөрүнөчүлөрү түмтө. Оголор продукцияларын туунан сая кетсен атылырга да колонун предпринимательство эгетигер чакчыда бастыгы кардыларын оңордулар. Эксперттер бу оңорун таарбыт качестволарын количество аттан Салан бу жонга сергеге төхөн адалагын ого атылыр сатабыла обого бар дуен оголорго бар дуен эмне көрөлөр. Или оң хубуттан сагалан бей оңорун таарбыт продукцияларыга цифровой компьютерный идеяларга тие көрүң араа үгүс. Атамай ортос колотун олоттар маханын уханыны кото баалабыттар. Ахил манчары оньютнун хевестен бихи боллагана гаджеттарга суверенитет продукция быхытынан атылары гына бут. Онна бу эсет багаңлары гына бут. Бир күн егер артатынан 5-6 хамдагы оңорочут. Оттон Семен Данила Патынан бержигесте ортос колотар робототехника эгетигер бехи сылын жаныырдактык жарыктыр. Үйнерге сайдарга материальный технической базанан толору хачылыбыт аналос кола арылан күн бүгүн 300 сүрбе 5 ого үйренер. Сыралак үлөтүмүгөрү жогон ситихийлер үксүү тураллар. Сотору тагы таксыз төгүлүн ытылдыбыт республикадагы робототехника фестивалыгар отут түйөт метеалга айттарынан болулар. Санатар боллакка бу фестивалга бүтүн республикаттан 17 командаттан 200 сүрбө окуттубута. Энитер деген кая хайыр, ортодор тиякта дос кортоту, отчоғына кайыр шанса әлбір. Оны онлық тактиканнан тұттамыд ортодор тияу. Аты туғары ішпер барыды, әрел, кембір туғары местағат тіксемдемін. Фестиваль түмігінен бірдегістәқтәғі робототехника осколатын үйерінәйтшілері Москва қоратығар, ғолын тұтар 17 күнігер ұтылықтағы бүтін Россия фестивалігар күттар чейгілілар. Әге горнай ұлғыттан сонынары көрдігіт, кәлер әттігер бір хинері тұрғып Усалдан улугар киберспорт көрүнгө бастыкы улустагы ага чемпионат ытылынна. Бу спорт саңа көрүнгөр болбут күрөктеги сүйүс сүрбө бес кыттачы муунна. Беги усалдан наустар бөлөк бетсалгыр. Киберспорт жана улуска бастыкы ытылар күрөктеги жете касаалы хетолору. Улус нахлектердин кирбиттерин тагынан Жакускай кортуна эмне келен опса сүрбө алта командадан сүрбө бес кыттачы муунна. Кыргызстандагы албагышы результаттар даражалар баяндап бердим. Кан соперниктер бүт эмне шидер багылак. Бәвет эмне шидер тугурдырып турнады, ойнап турнады. Бесте кытташлык командалар утары көрсөтүлгөн Counter Strike ойнуйлар. Антан атыттар улахан экранга бедире ойнуйлар курдук таңга ханакты көрөлөр. Манны самы сүрүнө кытташлар команда бу кетен тим сүрөктөрүн көрдөрөн кыйыга жылуу октактар. Ойнуу опсыя 30 мүнөтө салганар. Бонюга догиялаган сыха автоматыкынлыгын хеп. Кенин инкрем юк кон хеп деген тикелен керек. Адын сырга хаямын кап. На. Бамнек сокнады.
Спорт биркеринген билинен либит компьютерный спорт сатуртағатары олақа кейбітерәрі намно разрядта спортсменнар балылары билдер. Онан бүкірінгі зайынлары салтан усалданға мек кейбер спорт салаты арылары күйтілдер. На данный момент это самый рекордный показатель из всех районов. 26 коллективов по 5 человек в команде. Настоящие баталии мы видим и ощущаем, что есть потенциал у игроков. В Якутске даже сколько коллективов мы не набираем, как здесь сегодня. Усть-Алдан показывает очень хорошую динамику, и мы надеемся, что продолжится вот это все направление здесь. Анан бүкірді бастықы қолыны олы сәргәқті ғында таңағын ақтық ұтылынна. Түмікке мүрітағы оланнар гимназияларын қамандыда көйіні сетен өрі көтерленні. Олғы Шапилова, Владимир Капырын, Саха телевиденеде Усалдан. Беге бүгінгі соны мұт етеннік, әтенге болың, көрсе қадерем.